molweni Mzansi Afrika, molweni bantakwethu, molweni. Ndingutata uMaqabaza, ndingumqhwane Siduko, ndingutsweletswele, utswelele silungu, ohanyaniso, umaselele kodu, umbokodo ebovekayo cumse, sicumo sembo sikamachikiza, ndingusompelephele, ndingumoya weliwa, ndingumbabala kamfuthukazi, ngumqhwane ke lowo, kulaa mhlaba wasePort St John's, Entsimbini. Ndingumqhwane bantakwethu, ndisondela kuni, ndizothi kuni ngeliyeza le-ulcers. Khawuphile mani mntu waseMzantsi Afrika, khawuphile mani mntu waseMzantsi Afrika. Kudala bekunika ipilisi uphethwe zii-ulcers, unezinto ongazityiyo, kufumaniseka into yoba izinto ezininzi awuzityi, ii-drinks awuzityi, utywala mhlawumbi uyaphazamiseka xa uselile ube nesitshisa, kube khona into etshisayo apha ne. Ithi ke loo nto itshisayo ide ibuye izotshisa ize ngasemqolo, uyayiva ne, kude kutshise emathunjini. Qaphela into eza kwenzeka, uzawuthi sowutye ukutya ne, ukutya ngelinye ixesha uva uba yeyi awusatyi ngoba kaloku ubukutya ukutyile kuyakubuyisa. Yemani udinga eli yeza libulala i-acid apha ngaphakathi ethi ibangele izilonda emathunjini. Abantu abaninzi ke abaqondi uba kuthethwa nge-ulcers, bahambe bohlukanise athi omnye ndine-acid. Mamela ndikuxelele, i-acid yiyo le ethi ibangele izilonda emathunjini, iyabona. Into esiyibiza ke ngoba xa sekunezo zilonda kuthiwe yi-ulcer, izawuba nezinto ongazityiyo, the most yezinto awuzozitya, kambe ungaphela mhlawumbi kwa ukutya ukuyeka. Mamela ke mntu wena ulapha ekhaya, eli yeza njengoba sithetha lilapha eTinarha. LiseTinarha eli yeza, Eastern Cape. Kodwa ndingowaphi mna? NdingowasePort St John's. Ndiphi apho ndikhona ngokokuhlala ngokumzi wam, ndiseMountfrere eMbodleni. Mamela ke, apha kule video ndilungisele abantu abaninzi, kakhulukazi abantu baseMountfrere baloke bekhalaza into batata ungathini ukubheka neyeza uye eTinarha sekufuneka sili-ode lidilivarishwe. Uyayibona loo nto? Mamelani ndinenzele lula. Ndivula lo nyoba kubantu baseMountfrere, wena mntu waseNjinjini, wena mntu waseMfuzi, wena mntu wakuMntwana, bantakwethu kwaShinta kunoMbhoxo. Mamela wena mntu waseLutateni, uyayibona, wena mntu waseTyeni, eColani, eMtsila, eSiqhingeni, wena mntu waseMhlotsheni, wena mntu waseButsheni, wena mntu wasesipilini, wena mntu waphaya eOsborne, wena mntu waseTina Hill, wena mntu waseNyosini, wena mntu waseMzinto, bantakwethu mamelani mani, mntu waseCabazi. Eli yeza ngoku ndizawunenzela lula, nizalifumana kwaTata uMaqabaza eMbodleni. Into mawuyenze wena, bamba mna emnxebeni, nazi inamba kwibhayo, ndiyayibona. Kanti ndikhona naphaya kuYouTube, Vusisizwe TV channel. Uzofika nalapho sikwathetha ngeli yeza, sinibonisa ke into yokuba ulifumana njani. Abona ke ngoku wena mntu ulapha eMountfrere, kuzomele ke ngoku into yoba ufowune enzela into yoba uhambe uyothatha iyeza eMbodleni. Noko xa sowulapha etawuni, iMbodleni ilapha ecan'kwetawuni, eMountfrere dlula nje apha eMadzikane, yiloo lali iMbodleni, enebhasi, idepho yebhasi zakwaShamrock, kwaTata uMarhasha. Wena mntu ke othi ndilifumana njani mna ndisemagcwerheni, ndisemphishini, uyayibona mani, zonke ezaa ndawo, uyayibona, ndisedumse, uyayibona, ndiseNyosini. Mamela nali, eli yeza liyi-200 rand, kodwa eyona nto endizoyibhengeza ke ngoku namhlanje, ngomhla wokuqala kaNovemba, liyenyuka iyeza lethu, lizoba yi-250. Liyenyuka iyeza lethu, lizoba yi-250 ngomhla wokuqala kuNovemba kuwo lo nyaka. Wena mntu ke oseGoli, eJoburg, uyayibona, Midrand, zonke ezaa ndawo, Thembisa, khawuode nali yeza, sisakuthumelela ngoPep. Wena mntu useMpumalanga, phaa koKindros, koSekhunda, koBethal, uyayibona ezaa ndawo, Witbank, wemani,
siyakuthumelela nawe wena muntu se-KZN Richards Bay Esiphingo kwezandawo zakoMakhanya eMbumbulu nali iyeza bantakwethu eMpangeni bantu bakuthi Highfred nali bantakwethu iyeza sizawuninceda sinithumelele eliyeza uhlukane neAlsace. Abantu abaninzi ke balifumene eliyeza kwaye libancedile, abantu bethumela nemiyalezo besitsho bethi tata lisincedile iyeza lakho. Mamelani ke sisaqhubeka ukulithumelela iyeza lihambe liyofika kuwe ngokungenamathandabuzo. Kodwa eyona nto endifuna uyithetha namhlanje nansi, khawuzama uqaphela mani xa ulifakile i-order lakho, ungahlali ithuba elide ungajekisha uba i-order lihamba njani, ngoba kungenzeka nam ndinempazamo, nam ndiyakwazi ukuzenza impazamo. Mhlawumbi liphele mhlawumbi iyeza lakho ulibona lingafiki, kanti mhlawumbi kwenzeke impazamo phaa kwi-orders. Bantakwethu bayaphila abantu apha. Wena muntu usePort St Johns mamelakhe entsimbini Dangwana eMvume eButhulo nali iyeza bantakwethu eMngazane Ntimakude eLidalasi zonke ezandawo Gomolo bantakwethu eThombo enkonxeni phaa kobakhulule man khawuhamba utshone Mgxabakazi uwelele ngaphesheya uthi Swazini uthi eMajola uthi eNgxongweni bantakwethu philani nali iyeza lenzalelwane yasePort St Johns nali iyeza elizokunceda kwi-Alsace. Kudala usithi wena kudala mani tata uMaqabaza ezinto ndizitya andisathembi kwanto, kodwa believe me njengoba ndikuxelela uzophila mani, kholelwa njengoba ndithetha kuwe namhlanje uzawuphila kwaye ndiqinisekile mani if eliyeza ulifumene jonga ke wena muntu useMotherwell kwaZakhele eDwesi khawuthethe nam ndikunike eliyeza. Wena muntu useTinarha kwaNobuhle kwaLanga nali iyeza bazalwane. Wena muntu useCape Town siyalithumela ke iyeza apha eKhayelitsha Houtbay kuzo zonke ezo ndawo eNyanga kwaLanga zonke ezo ndawo Makhaza siyalithumela eliyeza bazalwane. Bazawungqina abantu abaninzi mani mandiniyeke ze nibe ne-weekend emyoli.